Mwazuka bwanji amalawi anzanga konse kumene muli mawa uno muli ndine comrade Mwizozo ine monga nzika wa dziko lino la Malawi nanenso ndabwera kuti ndiyankhulepo pa nkhani zimene zikuzungulira m'maforamu. Choyamba ndikufuna ndikukumbutseni amalawi kuti nkhani ya kumasulidwa kapena kuti kuthesedwa kwa mulandu wa Dr. Bakili Muluzi, amalawi tiyenera kudziwa kunena kuti tiyeni tisayikepo ndale chifukwa choti mulandu umenewu ndi wakalekale, unayambika 2009 ndipo kuchoka 2009 padusa mapurezidenti pafupifupi atatu kapena awiri amene akanatha kumalizisa mulanduwu, komano chifukwa choti maloya komanso boma limalephera kuyendesa bwino mulanduwu, zosatira zake mulanduwu wathesedwa chifukwa mulanduwu unalitu m'manja mwa khoti osati m'manja mwa chipani. Ndiye tikamabwera m'maforamumu nkumasokoneza mulanduwu ndi nkhani za ndale, ndikuona ngati kuti ndikuphwanyira ufulu a Malawi amene amakonda dziko lino. Dr. Bakili Muluzi ankayendera mulandu wake mu nthawi ya DPP komanso ngakhale mu nthawi ya PP ya Mayi Joyce Banda, ngakhale ya Peter Mutharika, ankayendera mulandu chifukwa choti mulandu unali ku khoti. Ndiye ngakhale pano pa akhoti omwewo aona kuti mulandu uthesedwe, mulandu umenewu sukukhuza chipani china chilichonse chifukwa chonena kuti misonkho imene imawonongeka pozenga milandu ndi misonkho ya ifeyo a Malawi. Ifeyo monga nzika za dziko lino timakhala tikukhuzidwa chifukwa chonena kuti ndalama zimene zimabedwazo ndi zathu. Ndiye ndikupusa kwambiri nkumanena kuti chipani chakuti chikukhululukira mulandu. Ndikupusa kwambiri, ndikutiphera ifeyo mwayi onena kuti anthu andale azidyera masuku a Malawi, anthu andale azitibera misonkho yathu. Choncho ena mukamayamikira zinthu zoyipa zimene anthu andale akuchita, ndikuona ngati kuti mukuphera ufulu wa Malawi amene amakonda dziko lino, chifukwa chonena kuti propaganda imene imachitika ku anthu andale imafuna kusokoneza ndi cholinga choti azipeza zofuna zawo pamoyo wa siku ndi siku. Mukhoza kuona kunena kuti ndalama zambiri pa Malawi pano zikusokonekera, zikubedwa chifukwa chonena kuti amalawi ife timakhala chete, ndipo ma activists ifenso ndi amene timakhala oyambirira kumayamikira zinthu zopusa, nkumayamikira zinthu zimene ndizoti sizolondola komano ndizongosangalatsa chipani, pamene ifeyo ntchito yathu si ya chipani. Ife soyankhulira zipani. Boma limene lilipoli la Dr. Lazarus Chakwera ndi boma limene lili loyipa, limene lalephera kusogolera dziko lino, ndipo a Malawi samayembekezera kunena kuti Tonse Alliance ingalephere ngati mmene zililimu. Taona zinthu zambiri zikukwera mu dziko lino, fetereza, zakudya, zinthu za magrosari zikukwera, kusonyeza kunena kuti zimene amalonjeza anthu awawa alephera kukwanirisa. Komanso taona ngakhale mzipatala za boma mankhwala mulibe. Mpaka tikunena pano anthu akuvutika, akufa muzipatala zimenezi. Umboni onena kuti boma ilili lalephera. Taona ndalama za fetereza zikubedwa, ngakhale alimi, anthu osauka aberedwa ndalama zogulira fetereza, ndipo ndalama zimenezo ndi misonkho ya Amalawi, si yachipani. Sitinganene kuti ndi yachipani, koma ndi misonkho ya Amalawi. Izitu ndi umboni onena kuti boma likulephera kukwanirisa zimene analonjeza. Achinyamata akulira, analephera kuwapasa ntchito 1 miliyoni. Azigogo akudandaula, alephera kupasidwa ma 15,000 amene analonjezedwa. Tikunena pano anthu akuvutika ndi cyclone imene yachitika m'madera osiyanasiyana. Bomali langodya zinthu zonsezo. Choncho ifeyo Amalawi monga nzika tikuona kunena kuti zinthu zimene MCP komanso Tonse Alliance linalonjeza Amalawi, palibe chimene chachitika, ndipo zinthu zonsezo ndi 0 kwa 10, kapena kuti palibe ngakhale chimodzi chimene achita. Tsopano chimene chikuchitika, aona kunena kuti kodi nanga ifeyo tipanga bwanji kuti tidyenso misonkho ya Malawi poziwa kuti talephera kale? Nde akubwera ndi mapropaganda ofuna kusokoneza maforamu, mukubweretsa zinthu zimene ndizofuna kusokoneza chipani cha DPP komanso UDF, pamene zipani zimenezo ndi chiyembekezo cha Malawi, chifukwa chonena kuti anthu anaona zabwino mu zipani zimenezi. Ndiye mukufuna kunena kuti muzibweretsa kunena kuti UDF ili kufuna kupanga mgwirizano ndi MCP. Kodi umboni wa mgwirizano umenewu mukuutenga kuti? Atupele Muluzi anayima pandale, anawuza mtundu wa Malawi kunena kuti ineyo ndikufuna kukapanga bizinesi, ndipo taona Atupele akuyenda maiko osiyanasiyana kukagwirizira bungwe lija la African Palm Business Forum, maiko osiyanasiyana, Nigeria, South Africa, Botswana, Zambia, ku Kenya, kumene iyeyo amasogolera bungweli. Ndi anthu ena mukubabwera ndi mapropaganda amene mufuna kusokoneza UDF ndi mtsogoleri wake Atupele Muluzi. Tifuna tikuwuzeni onena kuti musiyeni Atupele Muluzi pamene akuyendera zake za bizinesi, zisakhuzane ndi ndale zino za ku Malawi. Kunoko ku Malawi pangani ndale, komano ndale zanu zisakhale zokhuza chipani cha UDF kapena DPP. A DPP asiyeni nawonso azipanga ndale zimene akuziziwa ku DPP. Komano ikafika nkhani ya mgwirizano, zimenezo amayankhula ndi mtsogoleri wa chipanicho. Choncho Atupele Muluzi sanalengeze ngakhale tsiku limodzi kunena kuti akupanga mgwirizano ndi chipani cha MCP. Ndi boza, ndipo anthu amene mukuganiza zimenezo inu ndi anthu opusa kwambiri, chifukwa chonena kuti Atupele sangapange zimenezo. Atupele wakhala akuyankhula kunena kuti achili Achakwera saziwa china chilichonse, ndipo ngakhale zinthu za mboma kayendesedwe kake sakuziwa. Kodi mukuganiza kuti Atupele amene akuziwa kuti Achakwera ndi mbuzi, sakuziwa china chilichonse, angakapite kukapanga mgwirizano ndi munthu amene, munthu amene akuziwa kuti ndolephera, angapange naye mgwirizano? Atupele tu akuziwa, Atupele naye akuziwa kunena kuti Achakwera awononga dziko lino. Choncho dziko lino likufunika anthu anzeru ena amene angabwere kuti alamulire dziko lino, alisogolere. Ndipo Atupele akuwaziwa Kuti anthu amene angayendese dziko lino nkulikonza ndi anthu ena amene ali ku DPP. Choncho DPP komanso UDF ndi amodzi. Choncho ma activists ena amene mukubwera nkumabwera kusokoneza uku, kusokoneza uku, ndi cholinga chofuna kuti mupeze ndalama kapena mupeze phindu, tifuna tikuchenjezeni kunena kuti inuyo si anthu andale, inuyo ndi anthu omenyera ufulu. Auzeni Amalawi zimene zikufunika mu dziko lino, athandizeni Amalawi ndalama zawo zimene zikubedwa kuti zibwerere, athandizeni Amalawi mavuto amene akukumana nawo kuti boma limene lilipoli liwathandize. Amalawi amafuna fetereza kuti azilima, Amalawi akufuna ntchito kuti azigwira, azipeza chakudya m'manyumba mwawo. Ndiye inuyo ma activists mukamasogolera nkumayamikira chipani chimene chikuthetsa ntchito, taona ADMARC ikusekedwa, anthu okwana 4000 akuchosedwa ntchito, taona makampani osiyanasiyana akusekedwa m'Malawi muno, taona mapasipoti ku immigration sakutheka, taona ndalama zambirimbiri zikubedwa. Kodi ma activists bwanji osayima kumbuyo kwa Malawi ndi kuyankhulapo zinthu zoyipa zimene zikuchitika ndi boma ili? Koma lero mukuyankhula zipani zimene sizili mboma. Kodi ama activists mukufuna kusokoneza Malawi, kapena inuyo mukufuna kuti muzibweresa mpungwepungwe? Taonatu ma activists ena kuyambira 2019 mukusokoneza, ndipo ndinu amene munasogolera kuti Amalawi azikumana ndi mavuto amene wawa. Ndeleronso mukubwera nkumanena zinthu zopanda umboni, ayi Atupere akupita ku MCP. Kodi mukuzitenga kuti? Mwini wake Atupere alipe akupanga mabizinesi ake. Tikulangizeni Amalawi ena amene maganizo anu ndi opusa, maganizo anu mumangokonda chipani koma simukonda dziko lino la Malawi, kunena kuti ino si nthawi yosangalatsa chipani choyamba, ino si nthawi yonena kuti chipani chanu chibwerere mboma chifukwa chonena kuti mufuna mupeze mabenefit. Tiyeni tiyang'aneni umoyo wa Amalawi, tiyeni tikondeni dziko lathu, tikonde kuti kodi dzikoli lingakhale ndi chitukuko chotani. Tayenda maiko osiyanasiyana, taona mmene maikowo zitukuko zawo zimayendera, ngakhale mamangidwe awo amatawuni tikutha kuona kuti amakhala ochitisa kaso. Ino ndi nthawi yoti tizikonza dziko lino, tiyang'ane zimenezo, si nthawi yongoyang'ana zipani. Zipanizi ndi zolephera, zonsezi ndi zipani zoyipa. Tisayamikire zipani, koma tiyeni tioneni kuti pa ground pali chani, kodi dziko lino likufuna chani. Ngati tikufuna madzi abwino, tiyeni madzi abwino apezeke. Ngati tikufuna kuti misewu itheke mu dziko lathu lino, tiyeni tipangeni za misewu. Ngati tikufuna kuti zitukuko zifikire madera osiyanasiyana, magesi, chakudya chipezeke, tiyeni tipangeni zimenezo. Ndalama za misonkho yathu tiziona kuti zikugwira ntchito yanji, osati kuyamikira zinthu zimene ndi zosokoneza dziko lino. Ino si nthawi yonena kuti tizisapota munthu chifukwa chonena kuti iyeyo atipase ndalama, atipase chakudya, ayi. Ndifuna ndikuchenjezeni Amalawi kunena kuti tikhale anthu ogwirizana, tikonde dziko lathu, tione kuti kodi mavuto amene tingakonze ndi ati. Pali zinthu zambiri zimene zikulakwika mu dziko lino. Taona milandu imene ikulephera kuyenda m'mabwalo a milandu chifukwa chonena kuti anthu tikupondereza chilungamo, chifukwa choti anthu ena ndi olemera, ena ndi osauka. Tiyeni tikonzeni zinthu zimenezo. Pali zinthu zina zimene zikulakwika mu dziko muno zimene ndi zopondereza anthu osauka. Tiyeni tikonzeni zinthu zimenezo. Tisamasekerere anthu ena ochepa okha akumtundu akudyera masuku a Malawi 20 miliyoni pamene dziko lino ndi la anthu ochuluka. Tisalekerere mchitidwe wa nkhanza zimene zikuchitika m'malo osiyanasiyana chifukwa chonena kuti chipani chimene chikulamulacho chili ndi mphamvu kwambiri. Tisalekerere mchitidwe umenewu. Choncho ineyo Comrade Mwizozo ndikuzuzula mchitidwe wa maactivist, ndikuzuzula mchitidwe umene ukuchitika m'maforamu wa anthu amene mukuzitcha kuti ndi omenyera ufulu, kuti zinthu zimene mukuchitazo sizoyenerera. Koma tiye tioneni mmene Amalawi akufunira kuti dziko lino likhale ndi anthu amene amakonda dziko lino. Anthu onsewa taawesa, taaona kufoka kwawo. Ino ndi nthawi yonena kuti tiyesenso anthu ena amene angayendese dziko lino. Dziko lino ndi lathu. Tisalole mchitidwe opusa, tisalole mchitidwe umene ndi oponderezedwa kuti upitirire mu dziko lino. Tisasankhane mitundu. Malawi kuchoka ku Nsanje mpaka ku Chitipa ndi dziko la Malawi. Tiyeni tilikondeni. Achinyamata, tiyeni tizukeni, tikonze dziko lino la Malawi. Tichose nkhalamba zonsezi, tichose anthu amene akusokoneza dziko lino, tilikonze ndipo dziko lino likhale labwino. Ine Comrade Mwizozo ndikukufunirani masana abwino. Zikomo kwambiri.